Vantilega bara nokkuð sáttur eftir hennar leik? Ég ekki nokkuð sáttur, ég gríðalega sáttur. Hvernig hérna, fannst þér þetta spilast? Já, þetta bara spilast alveg sem að kallt sem reikna við með hérna, það eru með lið sem ég ber mikla verkið fyrir og hérna, spila flottan handbolta, gera mjög vel í bakið og við vorum aðeins svona reikaðar hérna í upphæðinu, svo komum okkur inn í leikinn og leitum en fengum alltaf markið í bakið. Ég var svo sem ekki það ágjörð því af því að hérna, það er bara svona, þú veist, það eru læti í þessum leikjum á móti þeim. Það sem erum við hérna koma mjög vel stendar út í seinna leikinn og ná þeim svona hægt og bítandi að góðum tökum á leikinn. Þetta var einhvern veginn aldrei hægt í seinna leik? Nei, mér leið mjög vel í seinna leik. Mér fannst við vera bara það að gíra þar og vinnu samar í vörn og hjálpa okkar annari og hérna, það var komið varinn skot og mér fannst við vera virkilega agaðar og flottar fram í. Mikilvægt líka svona að styrkja stöðu sína í þessu fjórðarsæti, þetta er náttúrulega bara áttu um úrslitakeppni. Já, við erum bara hérna fram með svolítið sér á báti og við erum bara hérna að berjast í þessu og reyna að hanga hérna í þessum toppi og hérna það var fyrst og fremst bara markmiði náttúrulega að koma sér í deildabikara sem er gaman og hafa eitthvað til að laka til fyrir jólin og hérna erum við þannig kannski svo búin að vera svolítið hérna óútreiknanlegar í haust og ganga á ýmsu, þannig að ég er mjög ánægður með stigasöfnunina og hérna enda þetta fyrir jólafríð á þennan hátt eins og í dag. En nú er að koma, eins og þú segir, pása, kannski góð upp á meiðsli og svona álagsmeiðsli. Já, við erum náttúrulega búin að vera að glíma við, náttúrulega eins og með Beggu og svona, þannig að hérna, vonandi að hún kom inn eftir jólin og Díana búin að vera, hérna, er að koma náttúrulega upp núna, hún er bara landslýsverkefni og við hlöðum aðeins batterín en svo verðum við að reyna að æfa vel og hérna halda áfram að slípa þetta saman, nokkra nýja leikmenn og svona.